Ассаламу алейкум, махкой. 17 ноября 2017-чу шарахь дӀаязъеш ю шуна хӀара аудио. ХӀара Цоци Ойлара яйна бохуш йолу йоӀ, цӀа йирзина, ши-кхо де хан ю боху шуна. Чохь хӀара дукха дӀасакхоьхьуьйтуш йолу дела, хӀара дӀаса ма кхехьийтахьара аьлла, цундела ас выкладывать еш ю шуна. ТӀаккха шайга тӀехкхачехь а хӀара муьлха сообщени ю хаийта, хӀара аудио кхиерг разный суьрташ тӀе а тухуш, путать йо дела, ас и хилла йолу, йоӀ яйна бохуш хилла йолу, и аудио сообщени хӀоттайо шуна хӀокху чу, чтоб шуна хаийта. И дӀасакхехьийта ца езий. Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла. Дала вочунах лардойла, Дала иманехь совдохийла шадерш. ХӀокху шуна хӀокху суртехь хьагуш йолу хӀара йоӀ 13 ноября Ӏуьйранна 7 сахьт долуш цӀера араяьлла хӀара, шен коьртаца хилча иштта хуьлийла а дац. ХӀара йоӀ массо а меттехула тхо лоьхуш лелаш ду, хӀара йоӀ тхуна кара а ца йо, тхо тӀе а ца кхуьу. Деле, пайхамаре деш, хӀокху йоӀах долуш долу хӀума. ХӀара тесна ца дуьтуш, ледарло ца еш. Йишал-вешал дахьара аша, хӀара йоӀ бахьанехь сингаттам болуш лелаш ду тхо массо а меттехула. Нохчийчуьра араяьлла хила а там бу хӀара. Тхуна карош яц хӀара, шайга долуш долу накъосталла дахьара аша. Дела реза хуьлийла шуна массарна а.